expresa lingasa el political analyst y zamboangueño supporter del presidente Rodrigo Duterte na de este mga palabra contra el Estados Unidos. Asigun con el professor Geoffrey Rasul del Political Science Department del Western Mineral State University, hindi mas makaintende el cosa gayod quiere pasa el presidente por causa con el de este mga pesaw palabra contra el Estados Unidos y implicación del su visitada con el Nasyon de China, quien de mas temprano yaanda kaptura con el mga isla del Nasyon de Pilipinas. I find it kind of disturbing. Parang pattern niya on the part of the Duterte administration. Kabar si Duterte as a pronouncement, maybe even impulsive pronouncement at that. Later on, disi yung mga hente, kasi clarifications. And also, disi pattern niya pirmi lang tan claim kay they were quoted out of context, hindi daw kailansin na tanmin, na porque, if you come to think of it, siya lang klaro el cosa to pronouncement niya, abla, hindi akal mga hente man decipher pa, kabar si hindi amo el mga hente man decipher, man interpret, takay sensina, dol malo pa mga hente. Elia habla mas queda confundido el mga Pilipino con el mga palabra del presidente que tiene kada igualan interpretasyon. Kita binikay, kamali pa del vivientes, si mali el de esta perception del suma palabra na media in a mga press conference. Okay lang man independent yaton stand. Pero kasi aki is parang tabasa kita gasolina na puego. Man separate kita na Amerika, kabarkel anda pakat kita na country na ironically sa kadiaton mga isla. Siguro na yun si problema what I mean to say, the Chinese will interpret this as a sign of weakness. Do you think they will respect us for kissing their after what they did to us in the West Philippine Sea? Pero a mediante deste, asigun pa con Rasul, tiene también que si kilaya el plantada de la historia del mga media na su alrededor, que admitido, tiene también aquellos mga grupo que taman black propaganda lang. We have one of the freest press in Asia, no? Tan piyesta kat mga the media to the point na chinebes, ben klaro tiene también sila dilaon agenda, no? Sabi tu, balet tiene kita demokrasya, pero we should exercise our rights responsibly. First, we must remember, tiene libel. Yari itira si Rasul, kaya mediante de este caliente recepción del mga grande nasyon con el Pilipinas, debe anay kita sa akorda que no hay pa alcanza 6 meses el presidente que tiene grande acontecimiento na su primer promesa contra el droga prohibido. Este semana ya visita el presidente con el Nasyon del Japan, que aliado del Estados Unidos. Este viene después el días desde su visitada na Nasyon del Brunei, Vietnam y el China. Albert Luna, Dateline Zamboanga.